Chini BJP o, BJP bana romwi chwng joining ma maimani ulo tabuk tei waisa chini Twidu sector ni bisingo bo Shakti Kendro ni bwswk bo phaikha, tabuk chini da Rupango sanai. O, chwng hahaino chini bai ata sono Bharatiya Janata Party o kwtal khlaiwi yapri sima borok borokno chwng khabai khubai lamsogo. Tabuk chwng sananai bo Shakti Kendro ni under ni bwswk voter tini oro join khai. Hambai media songno. Tini oro belai no khatungo, Twidu sector ni khlaiwi Mulko Shakti Kendro ni je chini takhuk kwtal rok tini oro chwng bai join khlaibaikha. Longkhuk Molsom para ni 18 family ni 48 voter. Tei nini Robokpa Kaiping para ni total wngkha 48 family ni 143 voter. Nini Twidu Shakti Kendro ni under ni kaisa paikha nini booth number 41 ni 4, oro jagao phaisa phaikha tin family ni 14 voter. Totally oro tini chini takhuk kwtal o chwng mankha 61 family ni 205 voter, 205 voters. Janata party জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ভারতীয় জনতা পার্টি জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। নবাগতদের জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। নবাগতদের জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। বলো, বলো, ভারত মাতা কি জয়। ভারত মাতা কি জয়।